Ini motor habis tadi ya untuk DJ Hanum-nya. Bareng Nana Nutri. Ya, seperti sudah dipersiapkan juga di sini dari request-requestnya. Silakan merapat kembali di bagian jalur yang sebelah kiri. Ini biar mudah diatur untuk kendaraan yang akan lewat dari yang terhormat Bapak BKD-nya yang bertugas di depan maupun di belakang. Silakan dikosong dulu yang di bagian jalur yang sebelah kanan. Terus, sedian, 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 sedian. Pataq reke pare rauh, Semarang cekek ie nyemau. Pataq reke pare rauh, barang beke pasti bau. Duo Megantara Indonesia. singgilan tadi Pataq Raket Pare Rau. Oke, terima kasih dari Lantur Merdu di sini ya. Untuk kita